Apakah kucing bisa merasa cemburu? Iya, kucing juga bisa merasa cemburu. Kecemburuan pada kucing berbeda dengan manusia dan lebih terkait dengan rasa tidak aman dan terancam, terutama terhadap wilayah dan sumber daya mereka. Kucing dapat menunjukkan cemburu terhadap kucing lain dengan berbagai cara, termasuk perilaku agresif seperti mencakar, menggigit, atau menggeram. Mereka juga mungkin menunjukkan perilaku stres seperti membuang kotoran di luar kotak pasir atau bersembunyi. Selain itu, kucing yang cemburu dapat menjadi lebih rewel dan mencari perhatian secara intens.